petite avec des flûtes dans la voix, qui riait et qui, pour les graves sœurs d'Ursule, était le rayon folle à travers la cellule. Pour la beauté, c'était bien l'ange, pas de ceux qui traversent le rêve épais des amoureux, mais de ceux que l'esprit mêle au divin cortège. Pour l'âme, un lait, et pour l'innocent, une neige. Toute l'année, en cette âme, c'était Noël. Son front charmant semblait pétri d'un peu de ciel, comme nos tristes cœurs le sont d'un peu de fange. Elle étonnait. Je l'ai déjà dit, c'était l'ange. Et sa tête aurait pu voler au paradis quand, par hasard, de ses grands cols blancs tout unis, les coins se retroussaient avec des façons d'ailes. Après cela, la plus riche des demoiselles, la fille d'un monsieur qui, comme mon pignon sur rue, avait, lui, droit de servage, un grand nom, et de l'or tant que nul creusait ne l'évapore. Elle était la puissance énorme qui s'ignore. Elle ne savait pas que ses yeux étaient beaux. Mais elle était tyranne aussi dans des sabots. Adorable, mais que l'âme, à moins d'être impie, allait, c'est bien le mot, lui mêler à sa vie. Si fou pour la rendre à notre air étouffant. Amour seul était digne de cet enfant. Si le meilleur baiser n'était pas des morsures, si l'œuvre n'appelait pas la forme des blessures. Que nuage impur dans ses chastes yeux gris. Elle ne rêvait pas des hommes de Paris, ni de ces fêtes, ni diamants et dentelles qui font leurs yeux plus fous pour les femmes plus belles. Nul héros des affreux romans que nous faisons quand nous avons bu, nul n'a hante ces maisons. Son idéal, elle lui répondu, Télémaque. Toute l'année, au fond de ce cœur,